Yesaya mwebare munonga kuguma nimureeba Nkore Media TV. Nabatangirira amazina ni DM Swaga kandi nimbahisaho amakuru agakuba omu nsi. Nomanya ngu omu history omu nitwe abamwe omu bakusingayo kandi ekintu nituba nitukitamburiza gye. Otakamigire subscription nyiga subscription button turebe oku twatambuza embeera. So amakuru agariho Queen Elizabeth the second yaafa kandi ogu ni Queen ninga shi abaire ari Queen wa United Kingdom n'amahanga agandi 14 agakwegaitira omu Commonwealth. Yaafa eriizooba okwamwenda ebiro munaana 2022 kandi yaagwa omu mwanya ogu barikweta Baramora omu United Kingdom. Amaziina ge original nibamweta Elizabeth Alexandria Mary Windsor. Eiziina rye original noorireeba niryo eryo kandi omushaija we nibamweta bakaba nibamweta Prince Philip Duke of Edinburgh. Ekyo nikyo kitiinisa kye kandi ogwo akaba yaasigwa omu mwaka gwa 1987 yaija yafa omu mwaka 2000 akamubona akaba yaamushwirwe omu mwaka gwa 1987 kandi yaija yaafa 2021. Abaana be aine omwana ou barikweta Charles na Princess of Wales, Prince Andrew, Duke of York, Anne, Princess Royal, Prince Edward and Earl of Wessex. Nogahurira amaziina n'aga monarchy n'ago ag'emyaka eya ira. Kandi today Prince Charles ogwo niwe yaaba king automatically oriya ku arikumara kufa ogwo niwe arikuba king. Kandi ninza kubaha n'oku ogu yaabaire queen oku kiizire kubaho kandi n'ou yaatsikiire. Mwongyere kuguma aha Nkore Media, musubscribinge turiyo nitutambura hamwe. Nimbakunda munonga mwena abarikureeba omu runyankore rwaitu. Gambiraho mutaahi waawe nawe agambireho mutaahi we ngu Ankore Comedy neetaaga subscription yaawe, Nkore Media neetaaga subscription yaawe. So, Princess Charles, Prince Charles, Britain longest remaining monarch Queen Elizabeth II has died in Scotland. Prince Charles is now a king. So eri izooba eri king hati king Bungyereza eine king tekiine queen. Orakyahindura kimwe history ey'omu nsi omu. It's a moment that the United Kingdom has been bracing for with an elaborate plan for Operation London Bridge mapping out what happens next but if it comes as a shock all the same so giija n'obu kyakubaho n'obu wakukipuraninga ogwo niwe yaaba ki today niwe yaaba king kandi congs prince Charles kandi n'okufeerwa nyoko nakyo kyaba kibi. Queen Elizabeth ogu eki turikumukunda itwe ninga eki turikumwijuka nk'abanya Uganda akataahira Uganda ebiro 28 kuhitsya ebiro 30 so akatubeereraho ebiro bibiri kandi omu mwaka ogwa 1954 ijuka akaba arugire kuza aha ngoma just within 1952 emyaka ebiri yonka aija omu Uganda nikimanyisa ngu abe nakunda Uganda kandi akaija kukaba kuri okwezi kwa kana 1954 ningira ababaire bazigwa abariyo nibareeba nimubaasa kuba nimundeeba kandi nimunjurira kandi yaija yagaruka aha yarugaho ebiro 21 yahitsya ebiro 24 aho yatumariraho ebiro bishatu aha 2007 November noreebera kimwe ahu ryagiiremu ahu ryakyogamu biki biki so obwo obwire akaba yaijire omu Commonwealth meeting eyabaire eri aha 2017 kandi akaba yaijire kugiatendinga. So the Kazinga National Park, Kazinga National Park eri omu Western Uganda abatarikugimanya omu West nimwo eri. Bakagyeta Queen Elizabeth National Park omu mwaka ogwa 1954 obu yaija. So waaba otarikukimanya iwe noobaasa kukimanya right now. Kandi naaza kubagambira oku yaijire akaza aha ngoma nakyo mwongyere kukyetegyereza ekintu kibaase kutambura. Attained throne. Naaza kubagambira oku yaagiire aha ngoma. So she reigned never ruled as a British head of state. So she acceded, she, she acceded, she acceded to the throne on Feb 6, 1952. Omwaka gwa 1952 okwa kabiri ebiro mukaaga nibwo azaho obu ishe weye ou nibeeta King George 6 King George owa mukaaga obu afa aha myaka 56 so ka yaafiire ari muto ishe ku yaafiire ati yaazaho kandi na enyimaho nanabagambiire ku na ishe nabo bakamufosingaho bwanyima ya buraza weye ku yaamazire kufa baamara kugira batyo yaarugaho oriya yaazaho immediately ku yaagiireho kugira ngu ogwo omwishiki akaba ari omwishiki omukuru Elizabeth hati akaba aine chance z'okugira ki z'okutekinga over so nikwo yaagiireho kandi after Charles children the grandchildren next in line of the throne is Elizabeth's second son Princess Andrew who stepped back from royal duties in 2019 amid public outrage over the friendship with disgraced financier Jeffrey Epstein. A sex abuse lawsuit with one of so ogu bakamwihamu kandi owakaine nawe akaba ari Prince Andrew kwonka ebyo ebi Ka tugire ngu eriizooba Prince Charles yaatariho, Prince Andrew niwe yaaba naaza kuba king kwonka bakabimwihamu bwanyima ya sex abuse kandi ekyo ekizibu nimukimanya tikyanguhi. So tinkimanya ekindi eki mwakuba nimwenda kumanya, waaba oine ekindi eki orikwenda kumanya noobaasa kunanka, noobaasa kukora ki, noobaasa kukibuuza aho omu nanka, noobaasa kukibuuza then nyowe mbaase kuba ninkugarukamu. Nyiga aha subscription button kandi nkore media turiho kukuheereza kandi ago nigo makuru agaba nigakwata ahari Queen oku yaagiireho n'emyaka ei yaafeereireho n'omushaija we n'abaana be kandi omushaija we bakaba nibamweta omushaija we bakaba nibamweta Prince Philip Duke of Edinburgh kwonka nawe akafa omu mwaka ogw'enkumi ibiri abiri na gumwe aho so nooreebera kimwe ngu embeera ebaire etanguhi. Prince Philip Duke of Edinburgh was the husband of Queen Elizabeth II and served as the consort of the British monarch from her accession as the Queen on 6 February 1952 akamutaasa atakabaire Queen until death making him the longest serving royal consort in history. Nawe wenka akakora history ahakuba niwe Queen wenka owaramazireho obwire obu bwena bwena. Akaba yazairwe 20 1921 kandi yaija yaafa nawe yaafeera aha Windsor Castle, Windsor United Kingdom kandi embeera nikwo eri. Waaba oine ekindi eki orikwenda kumanya noobaasa kunkoonaho aho. DM Swagger Net Promoter waaba nooyenda kupromotinga music yaawe omu Western Uganda niinye promoter orikusingayo. Kandi so far Jack Bwemi omweshongozi waitu ari omuri Rwanda ariyo naakiteera ariyo naayeshongora. Noobaasa kupangiisa Jack Bwemi kandi abaase kukweshongorera. Ogwo n'omweshongozi w'amaani owaakweshongora ebyeshongoro nka Twebiruguma, Twegarukyemu n'ebindi bingi. Massive Records eri aho omuri Mbarara waaba nooyenda kukora audio, video nayo ni studio y'amaani munonga. Nick Products eri amajuta kwesiiga, kweboneza egyo nayo ekintu ekyo akakitereeza. Kandi Super Accessories okuguza memory card biki biki, memory card, flash ebiri original nakyo kiri aha muramwa. Sanko World Electronics kandi egyo niyo electronics erikusingayo omu Western Uganda, gyitanire kandi obaase kufuna ebintu eby'omurembe munonga. Nigo makuru aga nigakwata ahari Queen kandi waaba oine ekindi eki orikwenda kumanya noobaasa kukimbuuza nakugambira oku yaabaireho, oku yaizire omu Uganda, oku yaabaire naatukunda just akiri muto aho amazire kuhamba engoma nainga amazire kuza aha ngoma akaija omu Uganda. Blessings, muze aha Nkore Comedy musubscribinge tukiteere.